Nah. Jadi beda, ya kan nak kito bacik lah. Ayo kan kuek-kuek dah, ya dah, nak kere-kere dah. Nah, kan sudah tu dah. Nah. Nah. Lah, cukuik nyangkek urang baru ketemuan ni kan sekitar ni, pasti nyangkek ko. Iyo. Ah, di sinan masuak ko sakali. Nah, ko baru nyo kabek. Ditambah sakik saketek lai. Nah, baru dirangek. Takuiknyo. Jadi kok kan dilarang kuek. Dak talok, itu buaya. Itu lah. Gimana, Mas? Nah, ya, coba kena. Jadi kalau dak tahu, itu jadi. Ya, jadi. Nah, penting bawa ya, beda lo bawa buka, nah, beda minyak. Nah, yang percaya tadi kok mau. Nah, itu pakai. Kan, nah. Jadi, belakang lagi. Kunci, ah. Iko kunci, iko kunci ya, iko kunci lah ya. Wah, ndak kayak kita. Iko kunci dulu, iko tak. Nanti penjara dari tuannya. Iko kita kunci. Nah, boleh dulu punya. Iko aja lah ya. Boleh, Pak. Nah, nah, kalau dak dio, kalau orang dak, lo dah macam saya, kau kuek awak macam kuek, kuek. Sakuik, kuik, eh. Jan, jan. Teh, bawa, teh, bawa. Dia payah lah. Ni lah, dia buka lah. Nah, tu. Nah. Jadi kalau ayah buka, dak kuik-kuik lah, yang buka lah. Ini kecil dia tu, nak tu. Dak kilanjang tu. Ini kamar di bawah orang, ni kilanjang lah. Kawan, kini bawah orang, kilo payah lah. Nah. Saya karena di tangan sendiri. Iya. Ya, tadi, iya. Iya. Iya, kalau saya bawa tu karena sendiri saya. Kalau kuek ya, saya lah. Takut kuek, eh. Kasih kuek, kuek, eh. Ndak tu sebagai, ndak kayak latihan gitu. Nah. Biasa kita main lah, kalau tu perlu mempelajari. Jadi kok kita nyuruh orang tim, pasti. Ini kok. Jadi kalau diambil tu ya? Nah, itu kan. Nah. Agak macam itu, kok. Oh, percaya lah, gue. Kalau mau tu, percaya tu seperti itu. Jadi ya, nggak boleh kok, kita bana-bana kan, kok. Batik-batik saketek. Kok sabana-bana dak batik lah, kato yang malekek malakak saketek. Nah. Jadi, kalau inyo urang beda tu, nyambek tu kan. Nah, kilokak beda lokak ya lah. Kok jadi, kaji nyo kos lah. Nyo tagak kos tu, jadi kok lunak, malunak, kenapa masih ke? Jadi, Silek tu, lalu awak kaji sampai masak gitu. Jadi dak amuah sekedar latihan gerak-gerak sajo. Nah, cubo kunci nan lain, ha, kiro-kiro nenggak. Nenggak. Bak ko dak mandiam-mandiam sajo, tapi untuak maningkekkan semangat awak baraja. Jan maraso kuek, eh. Nah, kalau awak nak manuruik urang, kan yang akan aku. Nah, jadi digeser ko stek tu. Kalau ya, kamari buka angan. Nah, lu nak dulu lah. Nah, itu lah. Itu, Pak, lu ya. Ya, raso stek tu ubah, urang tu kan. Iko nak ya kayak ngadu-ngadu selalu lah, sampai kuat tenago habis kan. Nah, ko stek lah. Tapi nyo keseimbangannya dak ado rasonyo. Ado. Nah, jadi banyak yang harus dipelajari. Ya, boleh kok jo ado minat bakat ka tarung bebas tu. Tu harus dimatangkan dulu. Nah, ya. Jadi, nah, saya mau deh. Ya, cukup. Nah, dulu ya, sini karet dulu, mau pelajari dulu. Nah. Nah, lai. Nah, itu tengkok, saya udah numpang, urang basobok, dia orang amuah, dia kan. Nah, kunci. Cil lah, salempang, salempang tu, ya. Dak, jangan. Nah, itu, itu. Nah, itu kalau seandai ayah dak manyiku ka balakang lah. Pacik nan kana kalau siko ka balakang lah. Proses cek. Nah. Ko yo patah, nah. Nah. Ko yo gelek tadi. Nah. Ko yo pacik kalua. Baru gelek nyo, ah. Baru simbah ko, ah. Alah. Jadi, dibungkuih jari siko lah. Jadi, itu kaparaluan rajin baraja. Jan maraso kuek, eh. Kan dapek jurus ketek ko, ko sagalo macam banyak kini palajaran. Jadi, yo, lo. Aji banyak lah. Ya, cok, cok. Bukan agak. Dia bukan nak basobok, nyo basobok nyo. Jadi, kok bacakak nah, tu kan. Tu jiwa tu harus dikontrol. Nah, jadi kalau ya, ngaji, ketek-ketek ni ngaji. Tapi nan paralu di ma awak mangaji. Tu paralu kuat juo nah. Kuat. Ma awak mangaji. Nah. Nah. Jadi pas urang manunjuk tu, pas sambuik sakali. Jadi kalau ndak tanang awaknyo kan, urang manunjuk ke. Oh, sambuik kin, pas. Ndak alih-alih lah. Pas, pas kan, ya. Kocik. Nah. Jadi pacik tu harus pas sakali. Ndak bisa diapa-apa lah. Nah, tu harus iwak, tu harus tenang. Ah, kiro-kiro lah. Agak rajin, agak rajin lah baraja lah, eh. Iya. Posisi kaki ko kama? Muko. Di, agak kareh lah, lah, oke. Ha. Ha, tu. Dah, dah. Ha. Itu buka, ha. Nak, nak, nak. Cubo nyak ya, cubo. Bisa lah, yo, buka. Gimana tu, lah? Ko kan, oh, oh, jak, jak, oh, jak, ko, tekan je, nah, ko besok mari tu tak. Hah? Tak tahu lah kan? Ndak bisa, cukuik kuek, eh? Ndak bisa kan? Ndak mungkin, mungkin buka dulu. Jadi ya? Hah? Jadi. Jadi kok, kok. Nah, ya, agak sedikit tangan. Nah, kok jadi picak malah. Tangan ko dah, so, di sama mau geser dulu. Kok dak apa, dak bisa, dak talok dah. Macam lah tekun. Ah, dah geser tangan, Ustaz. Dia dah kurang lagi. Ah. Itu buka, ah. Nak muih kenyak buka dulu. Lado balah tangannya pakai urang tu lah. Nak muih kenyak lawan lah. Lama duit. Semuanya kunci. Nah. Dah gampang. Terus sembah. Kau kan sembah. Hah? Dah, buang, buang. Kau kan kemari. Ah, cubo, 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 cubo buka. Kau ado kunci tu ndak? Hah? Kau ado kunci tu? Ndak, baco nan, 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 baco bom, nan, nan, nan. Oh, ado kunci. Yo. Ah, buang, ah, buang, lai bisa buka. Tanah bisa, yo main doa, yo, akhirnyo kau dak, yo, lapen, yo, fisik, yo. Hah? Iya, iya. Nah, jadi kok kunci tu lah. Jadi, inyo cubo untuk lingkungan ambiak-ambiak lah. Jan kalian, jan kalian buka kayak rak, buat dia. Nah, nah, kecek yo, kecek yo. Ambiak dulu. Mungkin. Ko sabilang je tingga. Yo, tingga, cuma sabilang je tu. Kalau yang kuat dah tu. Nah, nah. Ko, ko tu. Nah, nak muat ko didorong tingga. Saya tu kemari. Nah, ko nak muat didorong tingga. Tu anak dapat duit, nolong anak, dak tangga, dak muat tu. Nah, jikok kalau ini kunci gudang, bos. Ya, dia menarik pasal deh. Nah. Nah, putih. Nah. Lihat dak putih baunyo kah? Hah? Nah. Nah. Nah.